tchoù. Bon, boune ané a tote é a tchoù. No sin arvà, min lou-z-atre-z-an, a la Sint-Andri, pe vo prézintâ nutra vèya. Alors, bon, on a trovó on tème que nos a bin inspirà. Lou vzin, on aura pu en dire su on tème dinse. Lou vzin que se rubrican, lou vzin que s'aman, lou que s'aman pa tin, lou novè vzin, lou vzin étranzhi, nutre vzin chouisse é to. É bin, on va to vo contâ, ouè. Pe bin vo-z-amouzè. Alors, pe k'manfî, on va ouïre lou ptchoù de l'écula de Chenevé. Y è la Magali, la réjinta, que leur a to bin aprè. Alors, vètcha, Écute avi lou vzin. Avoué Heidi poué Livia. Tè-te fa? Chut, d'écute. D'écute a qui? Bin lou vzin. É, son pa sin. Ba ouè, mé y è pe la bouna intinte. Dinse, ouè, on pu évitâ de se rubricâ pe ran. Ah bon? Écute a José, lou vzin de dèri. Oh, la brova dorna que k'minfe. Écute a lou-z-izé. É me fa bin plézi d'alâ u corti. T'as vu? L'è to contin. Dinse, ouè, on pu lui demandâ on sarvice. Ah ouè, d'é comprè. Quan l'è grinse, on diran que bondzor José. Ouè, sti cou, écute a la vézena de dzò. L'a on novè amoureux. T'é ran qu'on grou leu, on soulin, on trènagoy. Ah, é va pa durâ gran tin dinse.